Bon apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Lendi, le 12 Out. Mon demann ou en leskiz pour sa pti retar dabor. Dan bilten lapremidi, i annan Lasanble Nasyonal Lazenes ki'n fer en sesyon spesyal dan lasal kot Lasanble Nasyonal Ile du Port, sa dan kad aktivite pour selebre 25yenm edisyon Festival Lazenes. Gouvernman pe ofer senk labours dan domenn transformasyon nimerik, e sa i enkli trwa lo nivo premye degre e lo nivo master. Zwe Olenpik Paris in terminen, prosen zwe pou fer Los Angeles, Lanmerik an 2028, e nou pou osi vwar bann lezot size ki pe fer aktyalite aletranze. Nou vwar bann detay aprezan. Lasanble Nasyonal Lazenes in aprouv en mosyon ki pe demann gouvernman ek lezot sekter relye avek teknolozi pour fer plis zefor pour entegre teknolozi nimerik modern dan plizyer sekter tel ki lasante, ledikasyon, lagrikiltir ek konservasyon lanvironnman. Sa ti dan en sesyon spesyal kot Lasanble Nasyonal in permet zot servi son batiman Ile du Port. Pour note ki Lasanble Nasyonal Lazenes i abitye fer son bann sesyon National House. Mosyon bomaten ti prezante par manm Lasanble Lazenes sorti Independence School, Trina Laolam. There is no doubt that in Seychelles, we must also move forward to make better progress in the development and usage of more modern digital technology devices. However, I do accept, Mr. Speaker, that this could involve costly investments from the government and all technology-related sectors in terms of capital injections, training of professionals, and manpower in order to accomplish such developments. Nevertheless, Mr. Speaker, strong and positive mindset for better innovation and sustainable development towards a modern technology future. Mr. Speaker, this would bring enormous benefits to our youth, our environment, and our whole country. It is highly important to note that technology is a tool that must be handled with care, responsibility, and mindfulness that helps us in many ways. Despite the negative impacts it may bring, it all depends on how we use it. Therefore, we can enforce a future whereby technology serves as a positive change, and it will bring more constructive impacts. Letan nou koz lo teknolozi digital, annou pa pran li konman zis en fasilitater konveyans, me plito enn bann pilye fondamantal pour sivilizasyon modern. I osi enportan dan tou laspe nou lavi, tel ki lasante ek ledikasyon, e byensir lagrikiltir e konservasyon lanvironnman. Donk, i montre nou ki lentegrasyon teknolozi digital dan sa bann sekter i pa zis anmenn bokou benefis, me i esansyel pour devlopman dirab nou nasyon. Sesel, avek son landscape zeografik e kiltir inik, i kapab benefisye enormman a devlopman stratezik bann teknolozi digital. Sa sesyon Lasanble Lazenes i form parti bann aktivite pour selebre 25yenm edisyon Festival Lazenes ki ti lanse Vandredi. Apre sa sesyon, nou ti ganny reaksyon Speaker Lasanble Lazenes, loter mosyon e kordinater progranm Lasanble Nasyonal Lazenes e Chairman Komite Medya, Lazenes, Spor e Kiltir dan Lasanble Nasyonal. Pour konmanse, Speaker Lasanble Lazenes, Stanley Arissol, i rakont nou son leksperyans. E nou premye cohort, dan tou sa bann cohort ki'n fer, nou premye ki'n ganny en sans pour nou vin fer en nou sitting dan chamber Lasanble Nasyonal. E mon war sa ki i montre nou mannyer bann onorab MNA dan diferan distrik i fer zot travay dan chamber, mannyer i ale. E i vreman diferan mannyer nou, nou fer National House. Eski ou pe ganny lanvi petet dan lefitir pour fer en karyer dan politik, akoz ou bezwen antre dan politik pour ou kapab antre, vin la? Mannyer in ale ozordi, taler letan mon ti pe asize, mon ti pe mazin lo la, e mon pa tro asire, me selman mon pou war i en bon ide pour swiv dan sa lepa politik. Mon'n swazir sa mosyon akoz i relye avek International Youth Day. Nou tou, zenn onorab, nou krwar ki teknolozi i en keksoz ki pe avanse dan lemonn, me selman nou Sesel nou ankor deryer avek sa bann keksoz, sirtou dan bann sekter parey ledikasyon, lasante avek agrikiltir. So, nou anvi keksoz, plis keksoz ganny fer, so ki nou osi nou ariv lo en standar pli o. I enportan pour nou, enn, Lasanble Nasyonal, bann manm angaz avek bann zenn dan Lasanble Lazenes, pour zot donn zot en first hand experience of ki mannyer Lasanble i deroule, ki mannyer pour fer en deliberasyon dan Lasanble, pour zot ganny sa leksperyans en pti pe parey en manm onorab pou gannyen, pour antre dan Lasanble Nasyonal, pour asiz dan en sez en manm Lasanble Nasyonal. E petet demen, you never know, nou kapab war larelev, nou kapab war enn de sa bann manm ki'n asize pour sa sitting ozordi, bann fitir manm Lasanble Nasyonal. Pour fer li an Angle, nou Lasanble Lazenes, nou pa limit langaz ki bann zenn i swazir pour zot fer zot deliberasyon. Nou les zot lib pour zot swazir sa ki zot pli konfortab, me selman, pli presizeman, se ki akoz i International Youth Day, so mon krwar i vreman enportan, mesaz i a fasil pour sirkile. Laplikasyon i ouver pour sa progranm labours dan domenn transformasyon nimerik ki gouvernman in entrodwir pour ede transform lekonomi pei e fer li vin enn ki pli nimerik. Sa progranm labours in ganny enplimante akoz gouvernman i santi ki i annan en mank resours imen dan sa domenn. An tou, gouvernman pe donn senk labours dan sa progranm. Sa i enkli trwa lo nivo premye degre e de lo nivo masters. Sa progranm labours i form parti lobzektif gouvernman pour fer lekonomi pei vin nimerik. E dapre Sekreter Prensipal pour Devlopman Sekter Ledikasyon, John Lesperance, pour fer sa, fodre pei devlop son kapasite dan sa domenn. Nasyonalman, sa i en priyorite gouvernman, akoz i en field ki annan en kantite potansyel ladan. E nou vwar pour dir tre pe etidyan osi pe pran studies dan bann field. Sa ki konsern lanplwa, tou bann in service, zot pou deza dan en lanplwa zot. So, zot garanti zot lanplwa. Me bann pre-service, etidyan ki vini, zot, letan zot retournen, zot kapab travay dan nenport ki areas, e zot kapab travay dan private sector, zot kapab travay avek gouvernman, kot i annan lanplwa. E parey mon'n fer resorti, i deza annan en gran demann dan sa area, akoz nou'n vwar pour dir en area ki pe grandi sitan vitman. Prosesis laplikasyon pour sa progranm labours pou mars parey nenport ki lezot labours ki gouvernman i donnen, ki fer ki se Divizyon Karyer e Progresyon Letid Kontinyel ki pou responsab. Sel ladiferans se ki pou annan en komite ki pou responsab pour selekte bann kandida ki zwenn bann kriter neseser. La konmela pour bann lezot, i napa sa seleksyon. Me pour sa enn an partikilye, i pou annan en selection process ki pou pase, e sa laplikasyon pou ganny vet, si ou le, pou ganny vwar, epi finalman sa etidyan ava kapab konnen vreman si i pou kapab ale oubyen non. E sa i pou en process ki nou pe mazinen i kapab pran ant 2 a 3 mwan, sirtou si letan nou annan plis aplikan ki'n swazir sa bann domenn. Letid dan sistenm lenformasyon, sekirite internet ouswa cyber security, devlopman progranm, lentelizans artifisyel ek lalwa teknolozi kominikasyon lenformasyon i parmi serten domenn ki sa progranm labours i kouver. Apre 19 zour konpetisyon Zwe Olenpik Paris, sa gran levennman sportif mondyal in terminen. Seremoni klotir ti fer Stade de France yer swar. Moman for sa seremoni ti letan paviyon Zwe ti ganny remet avek akter Ameriken popiler Tom Cruise, ki sinifi langazman Lanmerik pour Zwe Los Angeles an 2028. Lo komansman sa seremoni, nazer Franse Léon Marchand ti kolekte laflanm olenpik. Konpare avek tradisyon, sa lannen sete lakours maraton pour bann fanm ki ti dernyen levennman, konpare avek dan lepase kot sete lakours pour bann zonm ki ti bes rido lo sa zwe dan tan modern. Sete Prezidan Komite Olenpik Enternasyonal Thomas Bach ki ti ofisyelman deklar sa zwe fermen, e sa ti osi son dernyen Olenpik dan son rol aktyel koman Prezidan IOC. Merci Paris, merci la France, vive les Jeux Olympiques, vive la France. Lavil Paris ti remet paviyon avek Los Angeles, lavil ki pou organiz sa zwe an 2028. Toultan, lavil ki pou organiz prosen zwe i ganny 8 minit dan seremoni klotir, e zot ti fer sa 8 minit konte. Lafoul ti reste labous ouver letan akter Tom Cruise ti desann dan stad dan lezer lo en lakord pour li resevwar paviyon. Sis atlet sorti dan sa senk kontinan ek enn dan lekip refizye ti apre ganny envite pour tenny laflanm Olenpik avek zwer tenis de tab Sinwa Sun Yingsha ki ti ganny de meday lor ek en larzan, ki ti reprezant bann atlet sorti lo kontinan Lazi. Sa i premye fwa ki en atlet fanm sorti Lazi i partisip dan sa bout seremoni. An tou, pandan sa dernyen de semenn, 1500 atlet in partisip dan 329 levennman, avek Lanmerik ki'n fini premye lo tablo meday avek en total 126, ladan 40 lor, 44 larzan ek 42 bronz. Zis pour note ki Sesel ti pe ganny reprezante par trwa atlet dan sa zwe, sa i nazer Kemar Elizabeth ek Simon Bachmann, ensi byen ki sprinter Dylan Sikobo. E se la osi ki sa bilten midi edmi i terminen. Byensir, pour plis detay e lezot nouvo devlopman dan nou bilten tanto, e osi pa bliye swiv nou bann nouvel lo radyo. Mersi pour swiv e kontinyen pas en bon lazournen.